Kiiligama Petersenimik. Pisivunga angerlarlunga suli Petersenimut atunngitsoq ammaarusuummerpara. Atornikorsuaq, affarsuaq, affakorsuaq. Allatut ajornaqimmat sianertariaqarlunga taarsertitariaqarluni 100 procent. Uanga pisiniaraluarama sissaallarama aisimakallarama. Usi tusarpiuk? Suna? Tappavani nunaannarmi. Tappavani taanna. Joo. Angualiortortaarsimasoq, aliortortaarsimasoq. Qaa, uppernanngilaq. Oo. Qaa, ullaakkut taakunga. Qaami taakku assiliivik? Uanga alla. Aa. Qaa, tappavunga. Itinngitsoortoq iterfiluussuuq. Ila. Tappavunga suu. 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 Taava qassit missaanni? Qulaaluat missaanni. Qaami? Iterluta. Suu. Ila. Qaami innariartoq. Ooli. Arnaasartaarsimavoq. Aamma assiliivaa. Aap. Aamma qanoq? Napallutilluunniit isigarnit allaasuusaarluta. Palarsissaqat. Qivimaakku. Qaa, silinga. Utsiunaaqqiarlu, kappalarnerussuugut. Qanormi? Qanoq? Paarlaattusi. Taava qanoq? Paarlaattusi tassa. Tarakku itaaliussaaq. Oo. Imannassiissuuguti. Aap. Piarpit. Aap. Puppagit. Soorlu. Paarlaattusi. Seqqorniaqini. Aap. Assa. Aamma. Sileqqipakkit. Aap. Taqarpallarni. Aap. Aajuna taamaatti. Manna. Aap, taqan. Usiginaartu. As. Aap. Ai, takuiuk. Pikka. Pikkuna. Qa, maka, qa, qa. Aa, kiisami. Qasuit? Aalajangu piniartorsuaq. Piniartorsuaq immaqa aamma qasusaq. Aa, qannerta. Qaa piarina qaniarit. Qamariusuit.